Lamsugo Srang Chatini Kokborok koktwmao ang norokni logi tongo Urmi Debbarma, tabuk jorani koktwmarok wngkha. Agartala IGM sak hamnogo G7 Building Dental College chengjaknai Dental Council of India ni gwrwng rwgwi swnamwi jai khlaijak tongo hwnwi saka hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Agartala IGM sakhamnogo G7 Building Dental College chengjaknai Dental Council of India ni criteria rwgwi swnamjagwi jai khlaijagwi tongo hwnwi saka hasteni montri okra Doctor Manik Saha. O college wngmani yagulo hasteni lukurokni bagwi belaino hamkrai wngnai hwnwi saka montri okra. আজকে বা কালকে দু এক দিনের মধ্যে আমি বলেছি যে ডেন্টাল কলেজের জন্য একটা আমাকে প্রেজেন্টেশন দেওয়ার জন্য। তো ওরা প্রেজেন্টেশনও বানাচ্ছে, কোন রুমে কি কি বসবে, dental council of ইন্ডিয়ার যেসব ক্রাইটেরিয়া আছে, সেই ক্রাইটেরিয়া অনুসারে কত স্কোয়ার মিটার হবে রুম, কোন জায়গায় কোন চেয়ার বসবে, কোথায় ল্যাব বসবে ইত্যাদি, ওটি হবে। তো সেইভাবে ওদেরকে বলেছি আমাকে একটা power point presentation দেওয়ার জন্য। তো ওরাও খুব এক্সাইটেড, আমার কাছে খবর এসছে, সবাই সেভাবে তৈরি হচ্ছে। সেই দিক দিয়ে যে কোনো সময় ওরা যখনই তৈরি থাকবে, আমাদের এখান থেকে ডিসিআইকে আমরা জানাবো যে we are ready. So তারা ইন্সপেকশনের জন্য আসবে এবং খুব অতি সত্বরই এটা হবে। তো সেইভাবে চলছে কাজ। ওদের সাথেও আমি মাঝে মাঝে খবর রাখি, আমি আমার নিজের যে সোর্স আছে যে ওরা কাজ করছে কিনা। তো আশা করি যত তাড়াতাড়ি সম্ভব ডেন্টাল কলেজ এখানে শুরু হয়ে যাবে, সেইভাবে কাজ করছে ওরা। ডিসেম্বরের মধ্যে হবে না জানুয়ারি? চেষ্টা করছে, আমি তো চাইছি যে হয়ে যাক না 15 দিনের মধ্যেই, অ্যাটলিস্ট আমাদের পারমিশনটা দিয়ে দিক, তারপর তো কাজ চলবে। ফ্যাকাল্টিরও বিষয় আছে, ফ্যাকাল্টিও আনতে হবে। আমি একজন, যখন বলেছিল যে ওরা আসবে, এক ফাঁকে তো একবার এসেছিল একবার, কিন্তু তারপরেও কিছু টেকনিক্যাল প্রবলেম হওয়াতে আবার নতুন করে ওরা আসবে। ওই সময় আমাদের কাছে কলেজের ইনফ্রাস্ট্রাকচার কোথায় করব কি সেইভাবে ছিল না। এখন যেহেতু আমাদের কাছে হয়ে গেছে ইনফ্রাস্ট্রাকচার, ওদেরকে আবার নতুনভাবে বলছি আসবার জন্য। তো ওনারা আসার পর আশা করি এটা হয়ে যাবে। Thank you. 24 Teliamura Bidhan Sabha Kendroni Keremchap adongjwk Kolani Rai Mohasora Kuchuk Madhyamik Rwngnok ganao kaisa community nok tangjakmano thangwi naikha. Lai thangjak yaksi bodini amalo amchaini lukurokni bagwi kaisa sakham naijaknai community habano tangrina bagwi waire wai samani, phiyaba tang rwjakliya. Aboni bagwino haste BJP haphang phaimani ulo 24 Teliamura Bidhan Sabha Kendro Keremchap adongjwk Koilani Rai Mohasora class 12 rwngnok ganao kaisa community habanok tang rwnani kok rwmani. Tei kok rwma twino a rwngnokni ganao kaisa 294 achukthai gwnang community habanok tang rwjakha. Tei oboni samung tabuk paitwi. Tei sal kisani bisingono sakham naina bagwi tangnok lok rwjakna thang tongo. Swrang salo samung bwswk bwskango dojak, obono berai naina thangkha Bidhan Sabhani Keremcham adongjwk Koilani Rai. Koktwma thumnairokni bwskango bo saka, tomungno CPM haphang tongphuru jai jai khe Tiprasarokni bagwi uansuk khe obotwi hamkrai samung lerglak khamu. Tei BJP haphang phaima ulo kami amchaini bororokni hamkrai uansukma baino chongmari jorao kok rwmai haino Tiprasa hamkrai bedekni rang puisa jai jai khe thepama bisingtwi tini o community hall tangjagwi tongo. Tei jora kisani bisingono obo khulogwi rwjaknai. Mohorchhora স্কুলের পাশে আমরা একটা এখানে কমিউনিটি হল করেছি, যেটা তফসিলি জাতি উন্নয়ন, এই দপ্তর, তফসিলি জাতি কল্যাণ দপ্তর থেকে এই টাকাটা স্যাংশন করা হয়েছিল। এই টাকাটা দীর্ঘদিন অব্যয়িত ছিল এবং বিগত সরকারের সময়ে নানানভাবে এই প্রকল্পটা থেমেছিল এবং বহু লক্ষ টাকা, প্রায় 20 লক্ষ টাকা নষ্ট হয়ে গেছিল, শুধুমাত্র সঠিক মানে সিদ্ধান্ত না নেওয়ার ফলে। পরবর্তী সময়ে আমরা সিদ্ধান্ত নিই আমরা এই জায়গাতে কমিউনিটি হল করব এবং তার সঙ্গেই এটার কাজ শুরু হয়। আজকে কাজ শেষ হওয়ার পথে। এখানে 294টি আসনযুক্ত এই কমিউনিটি হল, মহরছড়ার মধ্যে এটাই সবচেয়ে সুন্দর হল হচ্ছে এবং তাতে প্রায়, এটা ভ্যালুটা কত, এটার কত টাকা? 73 লক্ষ টাকা এটা নির্মাণ করতে এটা খরচা হচ্ছে আর কি। তো শুধু মানে কনস্ট্রাকশনই 73 লক্ষ টাকা, ইন্টারনাল ডেকোরেশন যেটা হবে সেটা অন্যভাবে আমরা অন্য কোনো ফান্ড থেকে এটা করা যায় কিনা আমরা দেখছি। কারণ আমরা চাইছি যে অত্যাধুনিক করতে, সেটা করতে গেলে যদি আরও টাকার দরকার হয়, দরকার হলে আমি আমার বিধায়ক এলাকা উন্নয়ন তহবিলের ফান্ড থেকে আমরা দেব, কিন্তু আমরা মানে কোনো কম্প্রোমাইজ করে এটা করতে চাইছি না, ভালোভাবে যাতে হয় সেটার জন্য আমরা করব। কবে নাগাদ এটা সম্পূর্ণ? আমরা চেষ্টা করছি ডিসেম্বর মাসের দিকে এটা উদ্বোধন করার জন্য। Rishimukh RD block bai khopjak Monirampur ADC village amchaio lama tai nwngjaknai twini biyal wngma bai lahar kasumani ulo amchai hamkrai phang borokni jwngjalno supungwi rwnai hwnwi samani yagulo rosai najakha. Kamini mung Bhaskar Para, Rishimukh RD block bai khopjak Monirampur ADC village amchaini kwbangkuk borokno Tiprasa bosongni. A kamio bebagwi khungchi nukhungni borok tongo. Haste haphang bisingtwi bisi bwrwi tei khaksa kami hamkraini mungwi rasai rasai rang khibijak phano mungsa gothokliya o kamini borokni bagwi. Aro kwrwi Tiprasa hamkraini bagwi mungsa sepsa. Thanglai su khaina bagwi lama kaham. Abono karwi bo Bhaskar kamini o nwngjaknai twini biyal belai khe nukjakha. Haphangni register o kamio nwngjaknai twini sep sogwijak, haiphano mungsa abo hai gothokya. Borok teibo sakha, kamio nwngjaknai twini jwngjalno twi borok waire wai lahar kasukha. Phiyaba borokno dakti daktino supungjaknai hwnwi haphangni bisingtwi kok rwma bai borok lahar kasui nakha. Tei borok a amchaini lukurok tabuk phano haphangni sepsa mayani bagwi borok sejaui takalaini simi khe vote rwliya hwnwi sakha. Tomungno borokni o twi nwngjaknai twini jwngjal supungjakya hwnkha khe. Phiyaba tabuk amchaini borokrok haphangni sepsa keplejak tei yoksukya wngwi tabuk twimukni twi se nwngwi borokni twi kangmani hamlwi ma tongsio. Mung nini? Oh, ani mung halai Hari Kumar Tripura. Para ni mung? Para Bhaskar Para, panchai halai Monirampur ADC village, Rishimukh RD block ni under o chwng tongo, Belonia division. Chwng halai ani sana muchungmani halai chwng onek bosor wngha, i Bhaskar Para doro chwng tongmani 30 theke 35 bosor chwng choligo tabuk running. Are phano kono twini subida chwng manya. Age bo CPM ni amolo CPM 20 theke 25 bosor chwng aphuru khlai ha. Aphuru chini Bhaskar Para ni mungwi kono subida kwrwi twini bagwi. Kebo phai visit khlaiya, twini bagwi chwngno kok swngphaiya, bahai tong, barai khe twi lwng, bo jagani twi lwng, bo jagani tama khlai, kebo khobor, khoj khobor laiya. Bini bagwi chwng tabukle chwng achuk tongma diya, chwng baidoi wngha sanani bagwi, chwng chini press media no bo hambai ma rwo, kosto khlai phaimani bagwi. Chwng tabuk sanani baidoi ma wngha je, chini chwrairok onek chini bwrwi bwsarok twini bagwi kosto. Tabuk i maising bwswng thangnai watwini twi se chwng lwngo, tabuk twi sorogo bo watwini twi bathakmani si twini se chwng lwngwi tongo, tabuk Chaitra maso jodi phaiya hwnlai chwng pura total twi ma lwngya wngnai. Bini bagwi ang koina muchugo je, tabuk bortoman sorkar bo tongo, BJP sorkar, ba IPFT sorkar, chwng borokni thani koina muchugo. Chwngno je khlai phano i election swkang doro phaiwi chini Bhaskar Para ni mungwi alada babe twi pump jodi buai rwya hwnlai chwng samni election bwskango khaglak hwnkhe chwng kok baksa khai chwng meeting khlainai. Jodi muchugo halai je phaiwi chwngno twini bagwi siddhanto ba subida khe rwna wngthu, obono ang sana naimani. Bwswk bosor romwi oro twi lwng tong? Chwng tabuk oro twi lwngmani 15-20 bosor cholio running. Oro twi lwng khlai kuno chwrai rok ba okra rok hamya saya rok? Hamya o, diarrhea o, allergy o, kulum kwsa, kusu kongre o. Haipha bo chwng yokya nwng se ma tong halai. Abo to naikhlai je abono twi lwngwi maya hai je tamo hwnai musuk rok, swi rok thamani o lama twi se. O, abono musuk rok phai lwngo, swi rok kaphurwi thano. A twini se chwng lwngwi ma tongo. Watwi rok phaikhala boroni lwngjak twi? Watwi phaikhala kiyo dok tolani nwngo twisani, kiyo ba guarni twisai lwngo, hinkhlai kiyo watwini twi yachak larwi Sintex rogo dai muthungwi lwngo. Obo hai chwng obostha khlaiwi choligwi ma tongo tabuk jorao. Bwswk poribar? Oro chwng tongo 40 theke 45 poribar tongo chwng. Ayang khe ayang ska parani chwng romdiya. Sudu i rasta kanda chwng tongmani khlai 40 theke 45 poribar chwng tongo. Bwswk bosor romwi tabuk twi gama lwngya no? Chwng 15-20 bosor wngkha twi gama lwngya. Tei nwng tabuk tamo nai, tamo sana muchung Tripura hasteni sorkar ni? Tripura hasteni sorkar ni thani ang koina muchuk je chwng halai tabuk twi ni subida lai nai tongo. Twi chwngno je khlai phapo chini Baskarpara ni mungwi alada babe chwngno twi pump buwai rwna wngthung. Chwng jodi rwya khlai, chwng baide wngnai je agami dino chwng road block bo khlai mano. Wngya halai chwng election bo chwng okha diya, chwng dukho nangha, chwng parani borok joto beroj rok lai, chwng vote se rw diya. Bini bai chwng 2-3 mas ni age doro phaiye jodi twi ni siddhanto khlai rwya halai, chwng vote pura chwng total vote rwya chwng tongnai. Nini mung? Ani mung halai Hari Kumar Tripura. Tanki je banano asole de kobe tanki ta? এটা তো 15-20 বছরের আগে ট্যাঙ্কিটা বয়েছিল, আগে সিপিএম আমলে। কিন্তু এখন অনেক সে সময় কি জল আসতো আপনার গ্রামে? ও, সে সময় জল আসলো, দিনে দুইবার জল আসে। এখন অবধি তো আর কোনো জলই আসে না। ওই বিজেপি সরকার আওয়ার পরে দিয়া ওই পাইপলাইনটা মানে কাইটা আমরা গ্রামের জলটা না দিয়া ফুলকুমার বাড়ি থেকে সব ঘরে ঘরে ট্যাপ লাগাইয়া নিছি। আগে কই থেকে জল আইতো এখানে ট্যাঙ্কির মধ্যে? এই ট্যাঙ্কিতে আগে ডাইরেক্ট মেঘরাম বাড়ি থেকে জল আসে। আচ্ছা, দিনে দুইবার জল দিত না? ও, আগে দিনে দুইবার জল আইতো। এ সময় কি সবাই গ্রামের লোকজন এ থেকে জল খাওয়া পাইছে? ও, খাওয়া পাইছি। এখন এদি বন্ধ হয়ে গেছে যে কত বছর হয়ে গেছে? 15-20 বছর চলছে। 15-20 বছর। হ্যাঁ। মনীন্দ্র ত্রিপুরা। আমি বিজেপি পার্টি করতেছে। আমার এই মনিরামপুর রিশমু আর 37 কেন্দ্রের মধ্যে মণ্ডলী সভাপতি অশিস বৈদ্য। অশিস বৈদ্য। অশিস বৈদ্যর কাছে আমরা রাজা মথা থেকে সিলিন্ডার করছে। না, না, এখন তো অশিস বৈদ্য নাই, এখন তো আগে, আগে। আচ্ছা, আমরা আগে, হ্যাঁ। আগে অশিস বৈদ্যর কাছে সিলিন্ডার করছে, হ্যাঁ। আমরারে জল দিব। আচ্ছা। পানীয় জল খাওয়ার জন্য দিব। অশিস বৈদ্য তখন মণ্ডল সভাপতি। তখন বলছে, আমরা ওই আমার শালা তালা নিয়ে এই সবগুলা কয়জন নিয়ে গিয়ে আমরা গাবুরছড়াতে সিলিন্ডার করছে। তখনই বলছে, এই ভাস্কর পাড়াতে জল হবে, সাপ্লাই দিব, জল, পানীয় জল ব্যবস্থা হবে। তখন আমরা সিলিন্ডার করার পরে, এরপরে আমরারে কিতা কইছে জানি। কোন পার্টি থেকে সিলিন্ডার করছে আপনারা? BJP party, BJP পার্টিতে। বিজেপি পার্টিতে। বিজেপি। আমরা রাজা মথা থেকে গিয়া, হ্যাঁ। বিজেপি পার্টিতে সিলিন্ডার করছি। তিপ্রা মথা, তিপ্রা মথা, তিপ্রা মথা থেকে, আচ্ছা। তিপ্রা মথা থেকে। আচ্ছা। তিপ্রা মথা থেকে আমরা বিজেপিতে গাবুরছড়া পঞ্চায়েতের মধ্যে সিলিন্ডার করছে। সিলিন্ডার করছে। তখন মণ্ডল সভাপতি ছিল অশিস বৈদ্য। শঙ্কর ভূমি, সাবরুম থেকে শঙ্কর ভূমি এমএলএ। শঙ্কর ভূমির কাছে আমরা 25 জন, 25 জনে আমরা 50টা ভোট, দুইটা ভোট করে 50টা ভোট সিলিন্ডার করছে। এরপরে আমরা এখন জল খাই পাইতেছি না। এরপরে সাপ্লাই আসে একটা। আইবার পরে আমরা সাপ্লাইটা নিয়ে গেছে সাধুবাড়ি। আমরা রাস্তা অবরোধ করছে। বনবাড়ি পারে, সাধুবাড়ি। কবে অবরোধটা করছে আমরা? আমরা অবরোধ করছে গত জানুয়ারি। গত জানুয়ারিতে। এখন জানুয়ারি আসবার আচ্ছা, প্রায় 1 বছর হয়ে গেছে। 1 বছর হয়ে গেছে, এখনো আমরা জল খেতে পাইনি। আচ্ছা। এখন আমরারে যদি জল দে, তাহলে আমরা ভোট দেব। ভাস্কর পাড়ার লোক, আমরারে যদি জল না দে, আমরা ভোট দেব না, একটা ভোট দেব না, কোনো পার্টিতে ভোট দেব না। আমরা একটা ভোটও দেব না। এখানে যারা ওয়ার্ক করতে আসবে কোনো পার্টি, তারা ফিরে যেতে হইব। কি কারণে? কি কারণে? আমরা জল চাই, জল চাই। জল দিলে আমরা ভোট দিব, না হলে ভোট দিব না, একটা ভোটও দেব না আমরা। কোন গ্রাম এটা? এটা ভাস্কর পাড়া গ্রাম। কত পরিবার আছে আপনারা ভাস্কর? আমরা এখানে 61 পরিবার আছে। 61 পরিবার। 61 পরিবার আছে। এখন কই থেকে জল খাইতেছেন? আমরা ঝর্ণার থেকে জল খাইতেছি। ঝর্ণার জল একদম জলটা দেখলে আপনারা পান করবেন না, আমরা এটা পান করতে লাগে। কি চান আপনি এখন, কি বলতে চান ত্রিপুরা সরকারের কাছে? ত্রিপুরা সরকার কাছে আমরা বলতে চাই, জল, জল দাবি, ওয়াটার সাপ্লাই দাবি চাই আমরা, ওয়াটার সাপ্লাই। আমরা এখানে একটা ওয়াটার সাপ্লাই হোক, তাহলে আমরা ভোট দিব। যে কোনো পার্টি আমরা যদি জলের ব্যবস্থা করে, তাহলে আমরা ভোট দেব। রাজা সিপিএম কোক, কংগ্রেস কোক, আমরারে জল দিলে আমরা তার পার্টির উপরে নির্ভরতা। আর ইলেকশন তো এই বিধানসভা তো আর 2 মাস। 2 মাস। সেই 2 মাস ভিতরে আমরা বাস্কপাড়াতে যদি জলের ব্যবস্থা করে দেয়, তারপরে আমরা ভোট ভোট দেব। আচ্ছা। ভোট দেব। এই 2 মাস ভিতরে যদি ব্যবস্থা না করে দেয়, ভোট দিতে না? ভোট দিত না, আমরা কেউ বুথে নামতো না। মানে কোনো বিরোধী পার্টির আমরা আমরা বিরোধী কোনো করি নাই, কোনো বিরোধীর কাছে যাইতাম না, বিরোধী করতাম না। আমরা জল পেলে আমরা পার্টি ভোট দিব। যে কোনো পার্টি আমরারে ভোট দিলে, জল দিলে আমরা ভোট দিব। কোন ব্লকে আন্ডারে পড়ে এটা? এটা রিশমু ব্লক। আর পঞ্চায়েত? পঞ্চায়েত মনিরামপুর পঞ্চায়েত। আপনি কি করেন? আমি পেশা বলতে আমার ইয়ে আর কি, শ্রমিক, শ্রমিক। পার্টি টাটি নেই আমি। আমি আগে পার্টি সারেন্ডার করছে জলের কারণে। জলের কারণে। আমি জল পাওয়ার জন্য বিজেপিতে ঢুকছে, জল পাইছে না, আমি আবার পার্টি করে নেই। জল দিলে এখন আমি পার্টি ভোট দিব, বিজেপি হোক, কংগ্রেস হোক, রাজা মথা হোক, আমি ভোট দিব জল পেলে। কি আপনি কি একলা ভোট দিত না, জলটা না পাইলে, না সবাই গ্রাম? সবাই দিত না, সবাই, সবাই, এই গ্রামের মানুষ। আমি একলা না, পাড়া ওয়াইজ, এই গ্রামের ওয়াইজ কেউ ভোট দিত না, আমরা ভোট কেন্দ্রে যাইতো না। বদলেছে দিন, বদলেছে হাওয়া, প্রতি ঘরে সুশাসন সরকারের চাওয়া। যা রয়েছে বাকি জনগণের অধিকার, সব পাচ্ছে কি হবে দেখা মেলা শিবিরে। বিকাশ পৌঁছবে প্রতিটি ঘরে, বিকাশ পৌঁছবে প্রতিটি ঘরে, বিকাশ পৌঁছবে প্রতিটি ঘরে। ত্রিপুরার উন্নয়নে আপনারাও অংশগ্রহণ করুন। আজকেই কল করুন 1905 নম্বরে। গ্রাম শহরের অলি গলি, সবার মুখে একই বুলি। গ্রাম শহরের অলি গলি, সবার মুখে একই বুলি। পৌঁছে দিতে উন্নয়ন সবার ঘরে প্রশাসন। এখন হবেই হবে প্রতি ঘরে সুশাসন। এখন হবেই হবে প্রতি ঘরে সুশাসন। এখন হবেই হবে প্রতি ঘরে সুশাসন। Kephek kwrwi haste swnamnani naharmung twiwi juda juda hojak khlaimani samung bwtang yago naharkha haste haphang. Kephek kwrwi haste swnamnani naharmung twiwi juda juda hojak khlaimani samung bwtang yago naharkha haphang. Abonino tang bwtang rwgwi Dolai Hangkor Sikla Thwng Bedek tei Ambasa Puro Porishodni luajimung bai Ambasa Town Hall o songchajakha Ambasa Puro Porishod beremni hojak khlaimung panda. O salni pandao manjakha Hangkor Sikla tei Thwng Bedekni tangphang Bholanath Bhattacharjee, Ambasa Puro Porishodni Chairperson Mamta Das, Puro Porishodni Councillor Suman Debnath, bwkhakste Police tangphang Suman Majumdarno khobwi khubuni adongrok. আমরা মাঠে খেলাধুলা করি, খেলাধুলা করাই, বিদ্যালয় স্তরের খেলা, ক্লাব স্তরের খেলা, জাতীয় স্তরের খেলা আমরা সংগঠনগুলো করি। কিন্তু আজকের দিনে দাঁড়িয়ে এসে আমাদেরকে নেশামুক্ত ত্রিপুরা করার অঙ্গীকার নিতে হবে। তার মানে আমাদের সমাজটা আগের মতো সুস্থ নয়। বর্তমান যে সমাজ, নেশায় যারা বেশি আসক্ত হয়, তাদের আসক্তিটা বেড়ে গেছে। আমাদের মধ্যে ডাক্তারবাবু আছেন, এসডিপিও স্যার আছেন, ওনারা তথ্য দিয়ে বলবেন শুধু আমবাসা পৌর পরিষদের এলাকার কি ভয়াবহ অবস্থা। আমরা যখন ডিস্ট্রিক্ট লেভেল বা বিভিন্ন লেভেলে মিটিং করেছিলাম, আমরা মিটিংগুলোতে লক্ষ্য করেছি যে এসডিপিও স্যার বা ডাক্তারবাবুরা যখন স্ট্যাটিস্টিক্স দেন বা প্রবাহ লড়াই থেকে যখন স্ট্যাটিস্টিক্স দেওয়া হয়েছে, এটা অত্যন্ত অ্যালার্মিং, মানে খুব বাজে জায়গাতে আমরা আমবাসা পৌর পরিষদ আছি বা আমাদের ত্রিপুরা রাজ্য আছে। প্রত্যেকটি ছেলেমেয়ে যদি নিজের সিদ্ধান্তটা নিজে নিতে পারে যে আমি নেশা করব না, তাহলে আমাদের মতো দপ্তরের আমাদের যে কাজ, সেই কাজের বাইরে গিয়ে এই প্রোগ্রামটা আমাদের আর করতে হয় না। অ্যালার্মিং তথ্য দিয়ে তারা বলেছেন, সেই তথ্য অনুযায়ী বিদ্যালয় থেকে যখন স্টুডেন্টরা কলেজে যায় বা বিদ্যালয় ছুট হয়ে যায়, 8, 9 পর্যন্ত হয়ে ড্রপ আউট হয়ে যায়, এদের মধ্যে আসক্তির পরিমাণটা মারাত্মক। এবং আসক্তি থেকে পরবর্তী সময়ে তার জীবন, তার পরিবার, তার সমাজ, তার সোসাইটি সব কিছু ধ্বংস হয়ে যায়। এমন কেউ আছে যে বলতে পারবে যে নেশা করে আমার এই জিনিসটা লাভ হয়? কিছু না, একদম টোটালটাই লস। নিজে শেষ, পরিবার শেষ, ভাই বোন, মা বাবা, গার্জিয়ান সব শেষ। সমাজ যারা আছে, পাড়াপড়শি যারা আছে, তারাও ওই পরিবারটাকে তখন আর ভালো চোখে দেখে না। আমরা দুটো জায়গাতে কাজ করছি। এক নম্বর, যারা নেশার সাথে যুক্ত, তাদেরকে ওইখান থেকে বের করে আনার দায়িত্ব। সেটা সরকার বিভিন্ন স্তরে বিভিন্ন ধরনের ট্রিটমেন্ট আছে, রিহ্যাব আছে, সেটা করছে। সবচেয়ে বড় কাজ যেটা, যারা এখন আমাদের normal life lead করছে, তাদেরকে ওই জায়গাতে আটকে দেওয়া, যারা বর্ডার লাইনটা যেন তারা ক্রস করতে না পারে। এবং আমরা যারা সরকারি অনুষ্ঠান করি, সবারই একটা ধারণা থাকে যে বিদ্যালয় থেকে ছেলে মেয়েদেরকে ধরে এনে আমরা সরকারি অনুষ্ঠান করি, কিন্তু আলটিমেটলি আজকের যে প্রোগ্রামটা, এটা শুধুমাত্র তোমাদের জন্য। থেকে সারা রাজ্যে নেশামুক্ত ত্রিপুরার একটা অভিযান আমাদের শুরু হয়েছে। আমরা একদম ব্লক স্তর, মহকুমা স্তর এবং রাজ্য স্তরে এই অনুষ্ঠান হবে। এর মূল উদ্দেশ্য হবে যে রাজ্যে আমাদের যারা নেশার সাথে যুক্ত, তাদেরকে ওই জায়গা থেকে বের করে আনা, আর যারা একদম বর্ডার লাইনে আছে, বিশেষ করে বিদ্যালয়, ইয়াং যারা ছেলে মেয়ে বিদ্যালয় বা কলেজে পড়ে যারা, তাদেরকে ওই জায়গা থেকে আটকে দেওয়া। এটার জন্য আমরা সচেতনামূলক বিভিন্ন ধরনের কর্মসূচি গ্রহণ করেছি। আমরা পথনাটকের ব্যবস্থা করেছি, আমরা খেলাধুলার ব্যবস্থা করেছি। খেলাধুলার মধ্যে tug of war আছে, কাবাডি আছে, কালচারাল অ্যাক্টিভিটিসের মধ্যে আমরা ফোক সং রেখেছি, ফোক ডান্স রেখেছি, one act play রেখেছি। ওয়ান অ্যাক্ট প্লেটা এমনভাবে রেখেছি আমরা, শুধুমাত্র নেশামুক্ত ত্রিপুরার উপরেই এটা থিম থাকবে, যে কোনো ভাষায় হবে। আমরা রাজ্যের প্রতিটি মানুষের কাছে পৌঁছে দিতে চাই যে আমরা যে উদ্যোগ নিয়েছি, সেই উদ্যোগের মূল উদ্দেশ্য যাতে কেউ যেন নেশার সাথে যুক্ত না থাকে। যদি কেউ নেশার সাথে যুক্ত থাকে, তাহলে কী করে বের করে আনা যায়? সরকারের বিভিন্ন ধরনের প্রকল্প আছে, হসপিটালগুলোতে বিভিন্ন ধরনের চিকিৎসার ব্যবস্থা আছে, সেই উদ্দেশ্যটাই আমাদের মূল উদ্দেশ্য। এই জন্য আমরা স্বাস্থ্য দপ্তর, আপনার পুলিশ প্রশাসন, মহকুমা প্রশাসন, বিভিন্ন স্তরের জনপ্রতিনিধি এবং যারা এনজিও আছেন, যারা এইসব নিয়ে কাজ করেন, AIDS control society, তারা সবাইকে আমরা একসাথে জড়ো করে এই বার্তাটা মানুষের কাছে দিতে চাই। তো সবাই সুস্থ থাকো, ভালো থাকো, নেশা থেকে দূরে থাকো। Tangsalo Kanchanpur amchaini wngwi TISF rok kaisa memorandum yapharkha Kanchanpurni IS habanogo. TISF ni bisingtwi kaisa memorandum submit khaijakha Kanchanpur ni IS habanogo. Borokni sanmung wngkha Kokborokno Roman script bai exam naharjaknani. Tei borok abono rwgwi Tiprasa hamkrai bedekni thanio bo borokni memorandum rwlaikha. Aro phai manjakha TISF ni adong Ranjit Kumar Reang, Bina Reang, Dona Reang, Juhita Reang akosong. Khakchangha media friends rokno, chwng tini 28 November 2022 o tini Tripura Indigenous Student Federation ni Kanchanpur Subdivision Committee wngye tini IS Inspector of School Kanchanpur Subdivision o chwng keha memorandum submit khaio. Memorandum submit khaimani kau khe bo se chini Tribal Welfare Minister chini Kokborok kauno Bengali script kheye CBSE, Central Board of Secondary Education o question paper set khe riye bo to chole tongmano, abono chwng chini TISF ni sakhlai chwng keha kau ma samo khe se chwng chini Tiprasa chini Bengali script bai khe chwng porinai chini betha difficult tongo. 99% se chwng English medium background wng tongma ye chwng Bengali script bai khe chwng chini Kokborok no khe chwng pore lamaya wngnai bo ye chwng bono ma sanse, hakhe chwng chini central government hakhe chini Government of Tripura no khe chwng request khe bo Bengali script ni loge loge no Roman script khe chini Kokborok no optional choose khe mai khe ye kherini wngthok hwnwi chwng government no ma saimse. জেলায় জেলায় মেলা হবে, হবে ক্যাম্প শিবির, সরকারি সব সুবিধার থাকবে হাতায় ভিড়। আধার কার্ড বা প্যান কিংবা কিষাণ কার্ড, বাকি যা আরো আছে মনে রাখেন স্যার, সব সুবিধা দিতে এখন হাতের কাছে প্রশাসন। সফল হবে, হবে প্রতি ঘরে সুশাসন, সফল হবে, হবে প্রতি ঘরে সুশাসন। কাকা কাকি জেঠা জেঠি ভাবছো কি বেশ, ভাতা পাবে যোগ্যরা ভাবনার দিন শেষ। আসছে এখন ঘরে ঘরে, আসছে এখন ঘরে ঘরে সরকার প্রশাসন, সবার দাবি হবে পূরণ, হবে প্রতি ঘরে সুশাসন, প্রতি ঘরে সুশাসন। কেন্দ্র রাজ্যের যোজনা পাইতে না আর ভাবনা, সব প্রকল্পের সুবিধা পাইবা হাতে হাতে। মেলা শিবিরে আসবে সময় মতে, জনগণের উন্নয়নে মাঠে এখন প্রশাসন। হবে নিশ্চয় প্রতি ঘরে সুশাসন, হবে নিশ্চয় প্রতি ঘরে সুশাসন, হবে নিশ্চয় প্রতি ঘরে সুশাসন, হবে নিশ্চয় প্রতি ঘরে সুশাসন। মহিলাদের উন্নতি, রাজ্যের অগ্রগতি, স্বসহায়ক দলের জন্য পাল্টাবে পরিস্থিতি। এই প্রকল্পের সুবিধায় 3 লাখ মহিলার, মা বোনদের প্রয়োজন, সবার হোক উন্নয়ন। তাই তো বলি প্রতি ঘরে হবে সুশাসন, তাই তো বলি প্রতি ঘরে হবে সুশাসন। শোনেন, শোনেন প্রিয় রাজ্যবাসী, শোনেন, শোনেন সুধীজন। সরকারি সহায়তায় হবে প্রতি ঘরে সুশাসন, প্রতি ঘরে সুশাসন। 1905 নম্বরে যোগাযোগ করুন, কথা বলুন। সরকারের হাত শক্ত করুন নিজের মতামত দিয়ে। শোনেন, শোনেন সুধীজন, শোনেন, শোনেন সুধীজন। এই রাজ্যের গ্রাম শহরে হবে বিকাশ নীতি, তারই সাথে জেলায় মেলা, শিবির হবে দুদিন। আমাদের সাথে আছেন বিধায়ক মন্ত্রীগণ, আমাদের সাথে আছেন বিধায়ক মন্ত্রীগণ, তাই তো এবার পৌঁছে যাবে প্রতি ঘরে সুশাসন, প্রতি ঘরে সুশাসন। স্বাস্থ্য, শিক্ষা, কৃষি আর পরিবহন, এসবেরই সুযোগ সুবিধা পাবেন জনগণ। সবার সাথে আছেন মোদের প্রশাসন, সবার সাথে আছেন মোদের প্রশাসন। এভাবেই পৌঁছে যাবে প্রতি ঘরে সুশাসন, প্রতি ঘরে সুশাসন। শোনেন, শোনেন প্রিয় রাজ্যবাসী, শোনেন, শোনেন সুধীজন। Nok thwgwi samung kaham, nok thwgwi sushason. Khwna baidi o mare song, khajani o kiching song. Khwna baidi o mare song, khajani o kiching song. Tong kwchang nok burum, chubachu burum burum. Tong kwchang nok burum, chubachu burum burum. Haste hapang niya, nahdi kuthum kwrwng. 70605. O nomboro kwrwnglaidi tei kok salaidi. Hi hoi himbaidi chini kiching song. Hi hoi himbaidi mare kiching song. Sabaidi khani kok, ta tongdi ungklo ungklo. Sabaidi khani kok, ta tongdi uklok uklok. Khapangni bodol seba, tungsidi lama kolok. Khwna baidi o mare song, khajani o kiching song. Kami o, toli o, hakhor bai moyal rogo. MLA, montri bai, hasteni MP rok bai. Meeting o achuk laiwi, chaplaidi hamkraini kok. Khwna baidi o mare song, khajani o kiching song. Twi manthok hukbao, twi gola nok brum brumo. Twi manthok hukbao, twi gola nok brum brumo. Sakhamni manthok mungno, tungjaknai nok brum brumo. Khwna baidi o mare song, khajani o kiching song. Khwna baidi o mare song, khajani o kiching song. শোনেন, শোনেন মা বোনেরা, শোনেন দিয়া মন, নারী সশক্তিকরণ চায় সরকার প্রশাসন। কালো ধোঁয়া থেকে তারা মুক্তি পাইছে, উজ্জ্বলা যোজনা তাদের হাসি ফুটাইছে। এইভাবে তো মহিলাদের হবে উন্নয়ন, তাই তো বলি প্রতি ঘরে হবে সুশাসন, তাই তো বলি প্রতি ঘরে হবে সুশাসন। Haino hai tang salo jora kisani bisingo phano salsibai hangkor bai khopjak Kanchanpurni Dasda RD block ni yakchu BAC chairman ni achukthai mankha Sanjit Reang. Haino hai tang salo jora kisani bisingo phano salsibai hangkor bai khopjak Kanchanpurni Dasda RD block ni yakchu BAC chairman ni achukthaio achukkha Sanjit Reang. Tini bini logi phai manjakha Dasda RD block ni kwcham BAC chairman Jitendra Reang tei kubuni adongrok. Acha, tinio bo Dasda block ni under o nwng tinio keha yokmar maiha. Hinkhe kom somoi ni bising phano jonogon bo eyam sa jora samung tangmai thok khe ma tong nwng sa khna rw. Nang khe bo Swrangchati ne? Khakchangmo Swrangchati channel no, ro jotono tini o bo chini je phainai aini joto kormi takhurok. Khe ei kom somoi tre 2 mas, hita 3 mas, borom si election declare wngnai, are himba chwng kom somoio je BAC vice chairman Dasda RD block ni, chwng bumaimo jothesto eta khub ekta guruttopurno bisoi. Chwng joto sombhob chesta khenai, bo olpo somoini bisingo jeta onek samung block o pending tongmarok bo election ni swkango chwng o pending rokno jete ang vice chairman ni hisabo aini jototuk khomota tongmo simito ni under o ang chesta khenai ebong jottono laiye elakani jotto jonogonno laiye samungno chwng kaham khe bwrwi jonogon bai sukmanai, jonogon bai tangmanai abono chwng chesta khenai. Hwnkhe jotoro Dasda RD block ni joto office staff tongmo, borok bai chwng meeting kheye je bwskango je samung pending tongmarok, oti sottur bo election ni swkango chwng samungno kaham khe kheye pairwmarok chwng abono chesta khenai. Hwnkhe ang tere elakani bishesto chini joto takhuk khurokno ma kabo khe elakani borokno phano chwng ang sahajyo saio, hwnkhe elakani borok phano chwngno ma nangkuknai. Hwnkhe ang block ni advisory committee ni vice chairman hisabo jottono bai laiyeno ang samungno kaham tangmani ang chesta khenai, jate kehabo chini bonchito kwrwi khiye Dasda BJP ni je niti adorsho, sabka saath, sabka bikas, ontim bekti, jekhane tini o nokni twiye bibhinno dabi dawa twiye ekta somosya wng tongkho, abono chwng oti sottur je gorib, te gorib nok maya wng tongmarok BPL poribar o tabuk bangma tongbaikho, aborokno chwng oti sottur bebosta khiye riyakmarok chwng aborokno sakthainai, chesta khenai, jate ekjon pho Dasda block o chini gorib takhurok bonchito wngyama, kuno jaga o twi ni bonchito wng tongyama, kuno jaga o current ni bonchito wng tongyama, abono chwng chesta khenai. Hwnkhe lama kukma jekhane kwrwi tongma abo lama rok bo chwng oti sottur khetmani bagwi ang BDO bai dorkar khe nini PWD, RD je executive engineer tongnai, SDO tongnai rok bai dorkar khe chwng DM bai pho malaiye, aborok de somadhan khenai, khemaino abono bo chwng chesta khenai. Tei solemsa asabadi je tao bortoman sorkar. 23 to 100% BJP ontoto kompokhe 50-55 ta seat laiye Tripura rajyo BJP sorkar phainai. Abo kuno no doubt, kuno bo joto tre tre rajnoitik dol je sa tonaima, Congress phongtho, CPM phongtho je sa tonaima, bo to election phaikhe borok to abo to sarai ekta birodhi rajnoitik dol ba. Kintu 100% chwng khomota phainai abo 100% sure, 100% sure. 50 ta o chini je seat bortomano BJP IPFT jot je 44 ta seat tongma, aboni chwng tre barokye 50 theke 55 seat twiye chwng khomota phainai. Abo ekdom 100% abo. Chini rajyoni prakton mukhyamantri, akhe bortomani je chini dynamic mukhyamantri, borokni netritwo o ebong rajyoni chini dynamic ekta jonopriyo BJP ni sobhapoti, chini Rajiv Bhatnaik, bini netritwo o BJP kaham khe sorkar phainai, ekdom kuno bul kwrwi. Abo 100 ni percent phainai, abo jonogonno je sa tongnamarok, jara khe bibhinno rajnoitik dol ni chini BJP biruddhe opoprochar khe tongma abo bibranto tangdi, kuno bibranto wngnai kwrwi, nato chwng 55, 50, 55 ta seat laiya, BJP khomota pheroknai, ebong jonogon bo pandao chwng samung kaham tanai, sabka saath, sabka bikas, jekhane lama kwrwi, twi kwrwi, huk kwrwi no abono chwng sikha kwrwi abono chwng advance khiye twinang thanai abo BJP ni naimung ebong BJP ni samung tangmung. Acha, tei thaya kok, bo Dasda block. Marxbad no songchanai, thwngrwng uansukmung twinai borok, sikwrwng tei soi sikwrwng Frederick Engels ni achaima sal palaijakha Agartala ni CPIM habanogo. Frederick Engels wngkha German hani dophani uansuk kwrwng, swikwrwng tei thwngrwngni naikol kwrwng tei thinangno sahor manai, bono wngkha Marx bai khe thansani bisingtwi Marxbad no songchanai. Bisi 1845 o sak sakni simung rwngmung bai khe twi dulmani bisingtwi England hao samung tangwi chanairokni mothano twi dulphang wngnai. Bo tini twi 29 November 1820 bisio achaimani. Tini bini 203 achaima sal. Obono twi tangsalo Agulini CPM bodolni habanogo bini o achaima salno muitu khlaijakha. আজ ফ্রেডারিক এঙ্গেলসের 203তম জন্মদিন। আমি ভারতের কমিউনিস্ট পার্টি মার্ক্সবাদী ত্রিপুরা রাজ্য কমিটির তরফ থেকে ওনাকে বিনম্র শ্রদ্ধা জানাচ্ছি। লাল সালাম জানাচ্ছি। ফ্রেডেরিক এঙ্গেলস, আপনারা সকলে জানেন, বিশ্বের শ্রেষ্ঠতম দার্শনিক Karl Marx. Karl মার্কসের সৃষ্টি, এই সৃষ্টি বাস্তবে রূপায়িত হতে পারত না, কমিউনিস্ট ম্যানিফেস্টো, যদি না এঙ্গেলসের মতো তার ঘনিষ্ঠ বন্ধু, নিকটতম বন্ধু না থাকতো। কার্ল মার্কস পুঁজি গ্রন্থের সমস্ত লেখা শেষ করে যেতে পারেননি এবং তা কোনোদিন পাণ্ডুলিপির মধ্যেই সীমাবদ্ধ থাকতো, কোনোদিন পৃথিবীর মানুষ জানতে পারেননি, পারতেন না, যদি না ফ্রেডারিক এঙ্গেলস ওনার এই বন্ধু না থাকতো। ফ্রেডারিক এঙ্গেলস জন্মগতভাবে একটা ধনী পরিবারে জন্ম হলে পরেও উনি মহান কার্ল মার্কসের প্রিয়তম বন্ধু এবং মার্ক্সবাদ লেনিনবাদের উনি স্রষ্টা। আপনারা জানেন যে বিশ্বের কমিউনিস্ট আন্দোলনের প্রথম যে লিখিত আবেদন, কমিউনিস্ট ম্যানিফেস্টো, এর রচয়িতা কার্ল মার্কস এবং ফ্রেডারিক এঙ্গেলস। মার্ক্সবাদ যুগ যুগ ধরে প্রাসঙ্গিক। যারা মনে করতেন সোভিয়েত ইউনিয়নের পতনের পরে মার্ক্সবাদ, লেনিনবাদ মৃত, তারা এখন এটা বুঝতে পারছেন যে মার্ক্সবাদ, লেনিনবাদই হচ্ছে বিশ্বের শ্রেষ্ঠতম বৈজ্ঞানিক মতবাদ, যার কোনো ধ্বংস হতে পারে না। বিজ্ঞান যতক্ষণ থাকবে, সমাজ ব্যবস্থা যতদিন থাকবে, মানুষ যতক্ষণ থাকবে, ততক্ষণ পর্যন্ত মার্ক্সবাদ, লেনিনবাদ প্রাসঙ্গিক এবং তা আজকের দিনেও বিশ্বের মানুষ তার জন্যই চিৎকার করছে। বিশ্বের এই পুঁজিবাদের যে অতল গর্ভে, সংকটের গর্ভে পড়ে গেছে, 2008 সালে বিশ্ব পুঁজিবাদ বাঁচবার জন্য যে রাস্তা নিয়েছিল নয়া উদারনীতিবাদ, সেই গর্ত থেকে উঠতে পারছে না। এখন বিশ্বের অর্থনীতিবিদরা চিন্তা করছেন, পুঁজিবাদী অর্থনীতিরা গভীর চিন্তায় মগ্ন। গোটা বিশ্ব আবারও 2023 সালে উন্নত পুঁজিবাদী দেশ মার্কিন যুক্তরাষ্ট্র সহ গ্রেট ব্রিটেন, ইউরোপের বিভিন্ন দেশ, France, Britain, Italy ইত্যাদি দেশগুলো আবারও গভীর মন্দার মধ্যে ডুবে যাচ্ছে। এরকম পরিস্থিতিতে একমাত্র হচ্ছে মার্ক্সবাদ, লেনিনবাদ এবং মার্ক্সবাদ, লেনিনবাদকে পাথেয় করেই চীন, ভিয়েতনাম, উত্তর কোরিয়া, এই সমস্ত দেশগুলো কিউবা সঙ্গে সম্পর্কিত, কাজেই সেখানেও তার ছায়া পড়ছে। কাজেই মার্ক্সবাদ, লেনিনবাদ ভারতবর্ষের সমাজ ব্যবস্থা বিকাশের ক্ষেত্রে অপরিহার্য এবং একমাত্র মতবাদ যা সমাজকে অগ্রসর করে নিয়ে যেতে পারে। আমরা মহান লেনিনকে, ফ্রেডারিক লেনিনকে তার জন্য বিনম্র শ্রদ্ধা জানাচ্ছি, তার অবিস্মরণীয় আবিষ্কারের জন্য, সমাজ বিকাশের বিজ্ঞানের অবিস্মরণীয় আবিষ্কারের জন্য তাকে বিনম্র শ্রদ্ধা জানাচ্ছি। হচ্ছে মার্ক্সবাদ, লেনিনবাদ এবং মার্ক্সবাদ, লেনিনবাদকে পাথেয় করেই চীন, ভিয়েতনাম, উত্তর কোরিয়া, এই সমস্ত দেশগুলো, কিউবা এখনো এগিয়ে যাচ্ছে। ওখানে সংকট এভাবে তার দাপটাতে পারছে না। Tabuk swk jorani koktwma aswk jora twino, teibo nangkukmani koktwma saimanna bagwi choyaui naitongdi Swrangchati.